Good morning. Our major story today is the official opening of the This program is brought to you by Global Recordings Network in Vanuatu, presenting the Word of God through pictures and audio. Other parts of this series are available at the Bible Society Bookshop in Port Vila. Naoia bae yumi stat wetem fes wan pija. Pija 1. Long fastaem olgeta. Long fastaem olgeta, i bin gat God nomo. Afta God i mekem heven mo wol, hemi talem se bae i mas gat laet. Hemi mekem san mo mun wetem olgeta sta. God hemi gud mo hemi rul ova long evri samting. Pija 2. Tok blong God. Olgeta samting we bae mitufala i talem long yu oli kamaot long tok blong God. Tok blong God hemi wan spesel buk. Baebol hemi ol toktok blong God mo Baebol i stap tokbaot God mo ol fasin o wei blong hem. Olgeta samting ya i tru. God i lavem evri man. Pija 3. Kriesen. God i krietem o mekem evri samting long toktok nomo. Hemi toktok long skae blong bae skae i kam, mo skae i kamaot olsem we hemi talem. Hemi mekem solwota long semak fasin. Hemi toktok long graon i fom, mo graon i fom olsem we hemi talem. Bihaen hemi mekem ol samting we i gat laef olsem ol fis long wota, ol pijin long skae, mo ol anamol. Long fasin ya nao God i krietem evri samting. God i glad tumas wetem ol samting we hemi bin mekem from we evri samting ya oli gud tumas. Pija 4. Adam mo Iv. God i mekem fesfala man mo fesfala woman. Hemi singaotem tufala Adam mo Iv. Hemi givim tufala paoa ova long evri samting we hemi mekem. God i mekem wan spesel garen blong tufala i stap long hem. Long garen ya, God i bin stap wokbaot wetem tufala mo toktok wetem tufala. Tufala i fren blong God. God i bin givim raet long tufala blong tufala i save kakae frut blong evri tri insaed long garen ya. Be i gat wan tri nomo we tufala i no gat raet blong kakae frut blong hem. Long taem ya tu, i bin gat wan enemi we nem blong hem Setan, mo hemi bin kam luk tufala insaed long garen. Hemi switim Adam mo Iv blong tufala i no lesen long God, mo kakae tabu frut ya we God i talem long tufala blong tufala i no mas kakae. Taem tufala i kakae tabu frut ya, tufala i mekem sin long fes blong God, mo tufala i brekem gudfala frensip ya we tufala i bin gat wetem God. God i putumaot Adam mo Iv long naesfala garen ya. I stat long taem ya nao, ol man long wol oli mekem sin agensem God, mo i mekem se olgeta oli stap longwe tumas long hem. From samting ya nao, naoia yumi stap harem nogud, yumi stap sik, mo ol man i stap ded. Pija 5. Kein mo Abel. Adam mo Iv tufala i gat tu pikinini boe. Nem blong tufala Kein mo Abel. God i glad long ol samting we Abel i stap mekem. Be hemi no glad wetem ol samting we Kein i stap mekem. Kein i jalus long Abel mo i kilim ded Abel. God i panisim gen from rabis samting we hem i mekem long brata blong hem. God i kros taem ol man i mekem sin. God i wantem blong gat wan gudfala frensip wetem ol man, be sin ya nao i stap seraotem ol man blong God. Pija 6. Bigfala sip, ak blong Noa. Plante yia we i pas finis, Adam mo Iv tufala i gat fulap laen blong famle blong tufala. Olgeta i stap mekem fulap rabis fasin we God i no glad wetem olgeta. Evriwan i bin mekem sin mo disobei long God, mo oli stap gohed nomo blong mekem sin. I mekem se God i tingting blong spolem olgeta wetem wan bigfala wota. I gat wan man nomo we hem i laekem God tumas mo i stap lesen long God. Nem blong hem Noa. God i talem long Noa blong i bildim wan bigfala sip we bae hem i save sef insaed long hem long taem blong bigfala wota. Hem i bin tekem Noa fulap yia blong i bildim sip ya. Taem we Noa i stap bildim sip ya, hem i stap talem long olgeta man se bae God i jajem olgeta from ol rabis fasin we olgeta i stap mekem. Bae God i sendem wan bigfala wota, be olgeta man ya oli no wantem harem ol woning blong Noa, mo oli no wantem stopem ol rabis fasin blong olgeta. Pija 7. Bigfala wota we i draonem olgeta samting. God i karem evri kaen long ol animol i kam long Noa, mo Noa i putum olgeta insaed long sip. Afta Noa wetem woman blong hem mo ol trifala pikinini boe blong tufala wetem ol woman blong olgeta, oli go insaed long sip. I gat eit man nomo insaed long sip wetem ol animol. Afta God i sarem doa blong sip. Afta long seven dei, God i mekem bigfala ren, mo tu hem i karem wota we i stap andanit long graon i kam antap. Long 40 dei, wota i kavamap evri ples. Hem i let finis blong sevem eni man we i stap aotsaed long sip. Olgeta evriwan i